Substrat malzemelerimizin içeriği kuru ağırlığı 1 kilogram kadar pirinç kabuğu ve 100 gram kadar da ağaç talaşı. Talaş olarak kullanılan malzeme aslında yakıt peliti. Genellikle odun talaşı ve tarım atıklarının kurutulup öğütüldükten sonra basınç altında sıkıştırılmasıyla elde edilir. Sıkıştırıldığı için az yer kaplar, su emiciliği ise fazladır. Pirinç kabuğu yerine arpa veya buğday samanı kullanırsanız daha yüksek verim alabilirsiniz. Saman pirinç kabuğundan daha fazla suyu absorbe eder. Peki ben niye pirinç kabuğu kullanıyorum? Kanal takip edenler bilir. Benim asıl ilgi alanım mantar miseli geliştirmek. Geliştirdiğim bu tohumluk misellerinde performansını ölçmek için ufak boyutta poşetler hazırlıyorum. Samandan daha az yer kapladığı için pirinç kabuğunu tercih ediyorum. Pirinç kabuğu ve talaş karışımını tohumluk misel ile karıştırıp böyle bir saklama kabına koyacağım. Bu tohumluk miseli yaparken likit misel yerine petri kabında istiridye mantarı kültürü kullandım. Tahıl olarak da çavdar tohumunu kullandım. Ve bu gördüğünüz kavanoz sadece 2 haftada tamamen bembeyaz oldu. Çavdar tohumunun buğdaya göre daha fazla performansı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çavdar tohumu kuzu göbeği mantarını sevenleri de yakından ilgilendiriyor. 2011 yılında yayınlanan ve tahıl kullanarak kuzu göbeği mantarı sklerotia üretimi isimli çalışmada çavdar, buğday, yulaf ve mısır tahılları kullanılmış ve en yüksek sklerotia ağırlığı ve miselyum üretiminin çavdar tohumu ile yapıldığı tespit edilmiş. Bu çalışmanın orijinal ismini ekranda gösteriyorum şu an. Google'dan aratabilirsiniz. Ücretsiz ve herkes elde edebilir. Linkini de videonun altında açıklama kısmına bırakacağım. Bütün tohumlar miselle kaplanmış durumda. Bunları parçalamamız lazım, birbirinden ayırmamız lazım. Saklama kabını yetiştirmek istiyorum. İçine bir adet de çöp poşeti koyacağım. Bu poşetin niye kullandığımı, bize ne faydası olduğunu daha sonra sizlere anlatacağım. Tohumları karıştırıyorum. Mümkün olduğu kadar yapışan tohum tanelerini ayırdım. Dolum işlemi bitti. Poşetin ağzını bağlamadan bu şekilde kapatacağım.
Bugün 5. gün. Bakalım miselyumumuz ne alemde? Gördüğünüz gibi miselyum gayet başarılı bir şekilde sarıyor. Fazla açmak istemiyorum. Yani şimdiden buraya fazla oksijen girmesin. Tohumların olduğu yerlerde miselyum oldukça beyazlamış zaten. Hemen hemen sarım her yerde var. Saklama kabının kapağını yine aynı şekilde kapatacağım. Bugün 19. gün. Sarım tamamlandı. Kompostumuz ya da substratımız tamamen bembeyaz oldu. Artık bu üst kısmını açacağım. Hava almasını sağlayacağım. Nemli bir ortama koyacağım. Sadece şu gördüğünüz alandan mantar çıkmasını istiyorum. Yani her yerini açarsak tam buharlaşma çok olur. Pin sayımız da fazla olur belki ama mantarlarımız fazla büyüyemezler. Güzel bir görüntü elde edebilmek adına sadece az bir yerden pinlemesini sağlamaya çalışacağım. Ve şu alana biraz nemlendirme yapacağım. Serada şu an 18.8 derece sıcaklık var. %84.7 gibi de nemlilik var. Bu şekilde muhafaza etmeye devam edeceğim. Bugün 22. gün. Primordialarımız yavaş yavaş oluşmaya başladılar. Bundan sonra her gün büyümeye devam edeceklerdir. Bugün 23. gün. Pinlerin şapka renkleri de artık koyulaşmaya başladı. Bugün 30. gün. Birkaç gün önce şehir dışına çıktım. İlgilenemedim. Sanırım havalandırmada biraz eksiklik oldu. Mantarımızın neminde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Nemli her yeri. Havalandırmada bir sıkıntı yaşanınca yapraklarımız yukarı doğru kıvrılmaya başladılar. Ve spor salmaya başladı. Her canlının oksijene ihtiyacı olduğu gibi mantarın da oksijene ihtiyacı var. Mantarlar spor saldığı zaman ortamda oksijen azalınca bu sefer kıvrılmalar daha da yoğunlaşmaya başlar. Yani daha da hızlanır. Ve bakın şurada gördüğünüz gibi şu küçük olan mantarlar, bunlar yeterli hava alamadığı için de bunlar büyüyemezler. Aslında üzülmeye gerek yok. Bu mantarın herhangi bir şekilde lezzetini, kalitesini etkilemiyor. Mantarımızın sertliği, yoğunluğu gayet güzel. Bu mantarı afiyetle tüketebiliriz. Şimdi bunları bir kopartalım. Yaklaşık 400 gram kadar mantarımız var. Lameller ne kadar güzel. Şurada bakın, bu küçükler, yetişmeyenler. Şimdi poşetimiz ne işe yaradı ona bakacağız. Bakın şurada vakum boşlukları oluştu.
Miselyum kompostu sararken kendi içine çekiyor ve vakumluyor. Poşet kullandığımız için de vakumlama neticesinde bu kenarlara hava girmiyor. O yüzden oralarda mantar pini oluşmuyor. Eğer poşet kullanmamış olsaydık bu kenarlardan da mantar pinleri oluşmaya çalışacaktı. Muhtemelen de büyüyemeyeceklerdi. Bu kompostla işimiz bitmedi. Bunu tekrar nemlendirirsek 2-3 hafta içinde tekrar bir flash daha alabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir ve abone olarak 1-2 satır yorum yazarsanız memnun olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.